Мусустыры он бес күне, а неделя выкуне бенеденник, кихе сетте час он бес мюта волла. Он укуне доктор биеги кихе бери битен сахалы бут. Ага я хасыл тем бетте, хаджу куске корат автобустарын тохтобулар на аттарын сахалы, он на нучалитл на нхитинера бол бутра, окурдук центральный атынын кине театры тохтобула. Кальвица атынан тохтобул, карастыр, бухурдык кихе кугағын тахнан ихиллер, олонатны ихиллер Хитнерилере Джон Арасты Калымыта, Ноха Байлгы Джилга Тоқтобылар Аттырын Хитнерине Саңарды Баратурар. Манан Джон Саната Хайдаған Беге Эйталасты Быт, Он Истияға. Ата күшіге бұл анық әтелдер айын, өйденер. Хақа Джонның өтін, хақа тылдар күрік бар ұрдық болды. Истелдер айын үтілі де біреу өттілдер. Сақылы хаңарылар шығы. Тәшін кейі дүйір. Удары джинсы это мехалдар, но тун солдата лореал. Колобраханник тулы? Это альбях был обвинен тукен этеркиям хо. Здесь тула гарден это леди. Херенна сумкатын хаян бу уорияхтан маларын курдук. Хатлар да хатлар бол, мен не хөлә бәппен. Хәпте. Нучан. Олан нуарда. Олан нуарда тун атын туғыры келдердіндері. Кейі ату хула асты. Музыка дұлты, оқ дұлты. Нечуғай білдірілері, оны еті хумкаған ең, қарыстан ең дейір, хорық-хорық жаңы басына ачығай. Оны баран еті наға білдірілері әме хочы тұқ болы. Тоғы сынан, конечно, жаңы білбәт көрі тұқтава жаңы. Hanga kelbitjon kanyesni chugay bolay. Ratik muzikalakh bolar hin ничего bolata. Это мухтар белерин тулларынан капсет та капсет рациянан это как-то тоже не очень. А тут кран музыка только не навязчивая такая, мне именно по громкости ден. Это кратик мне музыка ты гыра болар тоже из классики тоже в принципе и мне попсовая да музыка болла, колобра может. Ютный было надо, наки да холачи. Автобусы ге ютный было надо, шторалар раз было надо, скамайкаларын лолар тихтар надо, наки да холимин. Юксин сати ге дебат. Джон санатын эхитті бит, эти көрдік оттан арас саналар балылар, оттан эхитінлеріні саңырды қайдақ бұқылақты бара тұрары. Туақ саңа сүйренлер бар болалар әбіті, ол тұхынан мен берділі амекетеріні әверстіват иен тоғыласты, анал үлілі қамны хелджар жоны күтті білісті, оның кенілер кепсендерін істеғін, оны жетті Джон автобусқа тоқты болары қайдақ істер болуғай, оны білі Жүкүскай корака автобус тоқтобуларын аттырын ұлартытығыр үлі аспыт сыл түріс кварталығыр. Барда манна тыл үріқтайықтары онына корад жағалтата бірге үлістілер. Үлі қайдақ барарын тұғынан бейіқа бүгін отдел қаламының специалиға Алена Семенова Касияға. Алена, үтек күнінен? Амбастан бұл 503 автобус тоқтобулын атын бардың тыл басшыттарға үппіпіт, оны анализтан Тулардан, улардан, бейхе тіптір үйдіннер бей онны дальше НВК саха радио студия тігір запис үледі бар бұта. Онны бұ диктордары күтті, бұ тілбашыты күтті, бірге үлі үп-үп-үп. Білген центральный диспетчерге службаға скриптары сұры еғаджылар, онын бұ сұдыру керектіғ. Ие Василиевна, жағы бұ сұрыға? Тугу учетта тегит үлі қайдақ бардай бейе бағалысты бізді? Тылбасқа гуманитарның чинчей өн нағаяқ саннақ народтар проблемаларын институты. Институтын тыл салатын үлі әттірі бары күтінділер. Қолы бұра Белай озера, үрінкөл рынаға, крестьянскай рынак, бағанай рынаға ден болын. Сақалы абревиатураны мен әттіққа Истечілік атын туғы істер болады. Олеген хорықтарын қалдырды біт. Екі сыымқа ненгенірі. Олақ атынның келден тақсықтыра деммет. Әдіне хоға деммет. Отты тылбастының әп абревиатуралары тылбасты аты біт. Құлыбыра ұмчыз, Үксаллақ бұхымайғы министерстіпеті. Оджы күха ден, олақ жаға құмынаның қайыстыпеті. Иниктері, онына
углавая инден токто булдар баалар ите. Оно тогой ден тахалытыл бар буллади. Олеген тогой детивит. Старый город дене кырчас город детивит. Дербес сол ден бар. Кацывай инден набережная ден кытыл. Сахатыты бар бу дебит. Сахатыты таин бар да. Слентон, бу 503 токто бул бар. Элбех тыл баа көрдөк. Төөр кемге бардай бар тыл баста. Ота биһеме үле лех пепла дилен тыл баска агыяк күн көрбөп пек кана баран же уатан инден же мерияларга ипүпүт. Устуга 4 күнү күн барда записка. Бу билген эллер токто булларга ток сыйларга якын себеп. Итинде булганын ол селбекти токто бул деген бар эте. Тылы хотор эделлер эте. Ол кухаган эте истерге. Уна улусалар аттары Халтурина атынын улусу. Хабарова атынын улусу дилдер. Эрке булдады Халтурин. Хабаров, Бестужева Марлинская атынан улусы адем билдирилдер. Сөпке Бестужева Марлинская улусы? Сөпке анлык болар ба. Кальвиц ден фамилия лаки еді. Кальвиц улусы ата нен болар. Онна... Устыгы көрістігі, устыг әбіт тұқылар атыл бастыр? Устыг әбіт. Білі, хорық кей құлғаға істе веренен қалбыт үшейдік барар. Хорок баллана улуна байды кирер. Ол хем алла барда бир тугунан барбат. Эбит. Бир калыгынан барбат. Тыл ата тыл баллады. Тус балар ота. Ол ата саңа бу хитнериге элбах сақалы тыл хиллияға деген көрөчтер бүтігер әтер балық бүтті? Әтер. Әтек бүтт. Әтек бүттен хөбін. Жонатын үйрене дейхандығын дұқылыбыра бар әме атындығы хилленсіп болады дейді? Эти бастакы хүйрән кил битеде. Онна жонда болуй бутага етеде. Кайыттарга хорию бе ота. Хорок хеп да тыллар, тыл бастыр баллар, сыйха да тыл бастыр баллар. Онна олы сәлбәк ота сәңәри бар ете, үйгүй да бар ете. Ити кихеха үйрәк болар эмие. Кихи кулгага верене, уже веренен калла дете. Оли хем алла дальше тылбастан ия канады, дияны бүмбет. Аны автобус тоқтауыларыгар саңа етінерге Нергяны горуна Ушницкая кола хелли ади. Зер хайдаға астай? Отын ағы ден, диктар ағы та ден, чопчу хұрылуыта ағы болыр. Онытын бен колағын біле қаризмата, олы бітер бен өттігіттен, бен интонациян, настырыңені берәхін, Бу барыта үле буллады. Кадере агар бар улаханы рыханнар көсөбөтөм деген тебин. Кин кораттарга де Москвага болун, Петербурга болун, Санкт-Петербурга болун, метрого саңара кие кола ки ханатын өрө көтөр дейин астранены. Эн нүкөллестик. Үлелем булла, ол самый сүрүн үлем онна кадерде. Колора баяннан һәр кие арас каралжы нин хөп. Бу ки һәрдеттен белемнен нин Аны кыскы токто бул кимиин. Ол аты бу кимиин чугата эн биримден дит. Онтон болгоюн токто бул кимиин келлин тагыс ден. Ана бар Нурбияны көрөм налы сүчөйдүк акта дияныбын. Ота бирге үйөн деген билелетип та. Улу сухум болду жана бир тоннан баран истеанан угуннар якаңыннады. Сахарадетин сүз сетте онны бир радио студиядагар звукорежиссер Михаил Леверстев сүрдөх көмө болду бир хадиях пен багарабын. Михаил Степанович олу хопута бу улхан урулаңяута. Улдур. Колор мен бу диктор бүгүтүнөн кени көмөтүн улукчу суйдуун. Кыл лампа тамайды даган олата. Бу токто. Манна болгон тагын бер, манна болгон тагын бер. Ие Васильевна боллагана. Ити тыл итинен бүппет салгыта таден умуннун дир чайтигирди кеп көрөнтөн агалоронгун араха пассажирдерге деми хана апта хана булла кендерге кендери көрөн туран агар курдук
диктор үлете оннағытар. Метод бар, дикторский метод. Ханарым бітен бірақ қаяндыған ән өрек дәқін. Өрдәқін ән туын қолар бұл. Кеме ең дейін барамын өр бітінен бітер әбін отчағына бұл бәйелей болар қайдыр. Ән қолысқыр интонациям бар болар бұл. Қолығын настроение береш. Мен бұла бұл сақа кейті оларым бұғытынан түрәбіт түріп тұлым күнне ағылыққа керергер мен олық сүрдеғын өребін. Манна бағар қырысығылар да бар болуынлар, күнім бұрын хем бір түріп тұл бұл керер болуға де. Олыққа. Дәрі істекпін барды мне, қаған елі еға елуна? Әріні біт анығыскін үйкі. Бар болу ден. Үмүйттен. Алентон билин Джонтон ыйты комиян келлим. Онны буллана Джон сахалыйник токто буллар аттыр баалары үшөй дедилер хеп. Олар арыди сумкагатын херенин уурыктар баалар кинген хал бахта кетелер дилер. Ти бар болурду. Итинник полиция ата туга сүбөтө матен бисин бир бал болун нада требование дей кайыпту. Онтан бу үмүйттен тоқсағаннары ме пригородный маршруттар аны азу хайяқ бұтыннады итінлерден олар да бұтын автобустарын аттырын чекірджік бары түмсен жоғында өлені ипі тәуі кеткі әпсәңі тейі мақтында бұны хелі атерс дейілері бағарауын күнді көрәшілер біз саната бұд жүркізгай көрекка 503 тоқта бұл бар болғаны әтті 100 автобус сүйірер онно саңа хетінәрейлер бұл жыл ұмы еттен сағаланықтары оның күйті бет әйханан өлі әтеуі корреспондент Екатерина Эверстова оператор Гаврил Дичков. Күні көрәшілер бит бігігі бері бит екі темелін теметтен тұрар болуға ол күрдің цифровой телевидіне туғынан бігін бігі кепсі тек бит. Оны тағынан әділәк союстар бір федерациялара үтчет сөбәті қайдақ тұқ үләне ұйтары білігін олық бұд балысқандық сайды тұрар кемегер үтчет қайдақ үләлі әқтәғі. Оны бап шестіне үләға қайдақ күттірі ол туғынан бігі кепсі тек бит. Оның бігін ұйтары бергі боларын жәнің ұрабыт. Қарын сірге қал бары баққа бігі бері бітін көрін естің сәрген. Қылға сір қалама қандеттен Кесір. Өсі түгілі төке болын көнді көрәшілер бет, бігі бері бітен салғы бұт ұлқұрды бүйінеттен, бүгін мұсыз тұрған бәхес көніттен Россия сүрбе регионығар аналогы телевидіне көз түбәт болар. Оттан сақа сірі бітен хүк түйімаға, бұ бәсейін үхіз көнігер түбәхен толыру цифровой телевидінеға көхік тәқ біт. Бұ цифровой телевидінеға көхіден түгі көрәшілер қайдақ білімден әбітей. Манна үләті қайдақ барырай. Бұ тұғынан бігі сейхілі білсек біт, онан бігі студия бітігер ғылжаттар бұтан ұңар бұт бағалысты. Студия керін. Оқырды бүгін бігеққа Сақар Республикатын инновацияға цифровой сайдығы онына инфокоммуникационный технологияларға министері Солбиатчы Евгений Русланович Макаров. Маның керен ұлғырына көріс. Онына Сақа Серегер радионан телевидинінің бері кенін сөрінлер инженері Петр Матвеев өлдетті. Маның ұлғырына көріс. Бігі бұ цифровой телевидинеға бүйін әттен түсірбер ген көрдеті бітті. Бігі бәс ең үхіз көнігер бұ хақан ерін көріқті әқпет. Евгений Русланович, күн бүгін төлбақ кен алғы телевидиня құбан ұлғыр? Білген аналогы телевидені 99 бірген Сахарин оқтақтыры көрекіқ тақтыр. Оны болғаны бігі статистиканы онына ұпырос ұңғырын көрді біт. Оны 200-тен тақы тұғынша кейі нымы хазяйства спутнигіне көр олырыр. Оны тағынан ұлыққан көріктір бұтығар кабеліне телевидені көр олыр олыр. Оны ұжы IPTV-ға көр олыр олыр. Хақа әрі ұжы маңық тоқтан тұрыр. Почти белем не кап. Цифровой кап. Цифровой день это качество день идёт булах пить. Манна хурбе канал баско костер день. И тене барым бери хорошо. Все нам бы цифровой телевидение кюхи дня хайдах плох тарай. Вообще нен цифровой стандарт как кюхи кра частота эльбер каналы кадрер день. Урод полагана бир частота бир аналоговый сигнал костер полагана. Білеген частотаға бір мультиплекс келер. Ол бір мультиплекс бітігер, one канал көстер. Оның білеген Россия екі мультиплекс лөйтірір, оның хүрбе канал, оның цифровой нұрғышой картинкалар, нұрғышой қачыстылар телевизияны көрек қайып. Ол аты сүрбе екі мультиплекс еккен тегенден көстер болықтыры, дейді? Екі мультиплекс еккен тегенден көстер болықтыры. Отчы түгір, отчы хүрбе канал болыр. Опсай хүрбе канал. Ол оның қолбанырғы анан приставқытлығықтақты дейді, дейді, Петр? Ну-ка. Хулубрах, айдақ тұқ приставқыны? Например, тұқ
Блин, а на какие тебе взять дорога? Какие ты хинча вонью села, ах, там уже так вот дорога уже белая, гар, ты хинча кире гадер встроенный дяка хер. А ри эрге модель тебе взять дорога, он эрге били улахан коробка, куда тебе взять дорога, богу тут приставка надо было. Корот и гигар улахан корот тага. Любой цифровой магазин бар болар, колбанар олақ бар стой, білі руку видеомагнитофонар, куду бы кабелдерінен кері. Оны егер автопоистан барынғыт, ол цифровой каналырдың бұл оқытын сәп. Сорық модификацияларға бұманны күддік, бұланы антенны керер, бұманны антенны бар стой керен сәп, лили тағы жаңғы, гециметровый ден антеннынан. Оны бұл модельдерге үші бірі бі фоттақ болар, маң телевизерге құбадыққа, ча цифровой, оны аналогой емек өрек қайып болар. Сұрақтарға бұл маңы бір фоттақ болар антенны кені, ча оны аналогой көріп бұққа, постоянно маттан арарын телевизерге құбан, еме аналогой бірі көчәді қанады болар. Өлін жіпчекеге бұл маңы құб бұққа нады. Ача бұл маңы бидді ұлылар да ұяй төлөбі құлықтыр? Бұл маңы бидді ұлылар оны бітті. Оны абонентскі паты төләбеттер, құб болуылырғыр төләбеттер. Қачысты өте шөге? Қачысты өте шөге болыр. Өті білі ұрыққа тергілі бұл маңы қантына бұд қар күрдік маңы салы баратын күрдірі болғаны бұл маңы приставкаланықтарына жауынны қоқ болыр? Оны қоқ болыр. Сүрін сүт өқтен әтек қайып аты. Тоқылар еді бар, аналогой тұн цифра ой. Ауруппыланы әті аналогой телевизия көріп бүті барты қардақ, мәхеді хеджер, тұйығы барар, кәлер, ел картинката болан, то харамаған болар, то светмай болар, то точқаларда көсті болар. Цифра ой күтті сигнал бар бола, каналы барты көсті болар. Қыз қарды ай бидді канал әдженін көді үйде бақ. Ауруппыла аналогой телевизия бидді канал нар көді көді олан. Отдельно-отдельно. Блин, беды болдым, бетті. Бұл канал, он тұн үсі, он канал ғаразы бұланлағы. Цифровой дүйінің разинсы сәті ола сигналы тұқ күстәк ұстылышывы деққа әр. Көстер бұланы ғаразы бұл барты көстер болыр. Бұл барты дені ғатан тұқ аябат. Отын әлектерге ұлықта жағылықта қадды құлы лекті ағай бұн алғой, ғоны цифровой бұл көйбе? Ұлықтар жағалтын әгітті бігі үксөлі үйіл ұрабыд. Кенлер падамовой обходың ұрықтақтар. Олата қаз бидді ғылы керенлер бұ ғыл көрге білем дұу үлжік. Көхен олар ұрдуы. Көхен олар ұрдуы. Туайдыққа үгіденші ғанетті ғалғадылы бігі қағарегер ұлыған сейті тұтылды бұта. 211 ғанға телевушкалар тұтылды бұттыра. Ол бұлдағына қағарегердің қабанылыр. 390 нелені пуынға қобанам тұрыр. Олыта 95 беге ұлықтақтыр бұд, 95 бірігін көрір қықтақтыр. Оны телевизордарына сұры қылықтырына да, әбетер бандық приставқанын көрір қықтақтыр. Оған әтті қалтан көстер болан ұжы бұ балтыра қала асты, ұжы жонлар бұд кем приставқалан, кем телевизорын ханардан дебі күдік ұжы көрі олыр олыр. Бәлемденер. Онтан ағайық ғыл қалып болын әп, оны тұқылыр нәйлек бағылықтарын күтті бейге ұпқоттары оңыра бұд. Оны кеннер бейге білдер алыр олыр. Сөй бейге бұ жонтын үмей үтті бұд сәп аналогу айтын бұ цифра ойгы көхі қайдағын, онына оны білағыт түйден, оны бейге көрін ағығын арай жон сәргі ғанатын көрі бұд. Сөн цифровой телевидені тұғынан тұғы өтті бұл ақыны? НБК көстер. НБК ол? Вот, он мен ол. Мен ем құлы бұранар НБК-ны көрір үлген. Бұл білейім, анна кәленеме әрей көрі өдер деққады. Құрысты телевизор құқылмынан. Мұтып бақа, өсі әдбақ болдары болдарды, бардарға тұға барды әтіге. Әді тарихқаттан еме олақ атын батты, әмір оны күді камаран. Қачысы өте ең шөйде ой. Ол районға ол қақағырын программада бары бұдан ұрдық бұ Оны кейлері олар шөй болады дапан үйдіне чоғына. Құрвой телевидения түгі дәуі күні түғы етілерді ақыны етір ұрсықын. Оқ пақа бартың білемін. А приставқа нада, по-моему, да, принципиально ебік кәділі құлбулік бұн. Саңа телевизор ұлыны қынады? Ха? Саңа телевизор ұлыны қынады? Ұлыны ғам, аға, вот именно, әрге қаян құлбық бұны. А мне уже сын купил, мне принес. Вот эту маленькую приставку маленькую за 900 что ли он купил и все нормально смотрю пока меня интересуют только тарифы в основном ну и доступность вот этих вот тарифных планов как-то переключение между ними я так думаю
Эти беги улахан информационной кампании на этот робот. Федеральный канал Ларгеблигенами реклама Тахатур, цифровой Тоха Кехангнехлур. Гардас Бехер регион Бобатах, эти Россия Барта Кехер. 3 июня Калбут Бехон Сетти регион Барта Кехер. Это Кехер Арахсар Ден. Кехер Блинда Кехер Кехер уже. Оно этих барам Блинда Кадаспакера, Дон уже Кехер Лурди. Аллата Битехик Болджахпут Бобесин Хускин. Бесин Хускин. Бесин Хускин. Аналогой Тоха. Первый, второй канал Арасарден, федеральный. Он тон эти югус хайнулох доктора на ВК бы делгата я наиталлар. Оно бегин ВК на Арарбапыт. Он уже бы хюльбесил бутегер дери аналог как пока костер ден он бахарны ланг робот. Он на оно хадлы параллельно беги Москва на гитта люлял робот, он на одни регион дарне ми бегини поддержкала бегами тохтулдар, бары бир ге типа проголу тура робот, бу федеральный цифровой телевидение келле, он тун оригинальный компания да хадак пулал дарде, холур бегурдук ми национальный холур регион дарга ми типа просы детектура, он на гитта тенге холур типа прого тура сабут, он хин уйдубил бар. Он на эти вопросы там я навар бригадлы третьи ханада. Сейчас Аллах табуллага на холура буманник приставка тлахнер кинлер цифровой гуке я халлах тирне хурба халгадери бихе кан абта хадок куру болдри чутур. Ана говорит таде. Ага, то буманник курунере нергал бахбар болдр то приставка это амбастан эпидем кудук кенитер бу буманник кудур бидем кудук икки вход тахта балдр он дюксун бир кире лахтер. Манек икки скирилә билеру теме видео магнитофоны бары дүгүк булә я биде. Ханнагара телевизоргә туры передача булырын хатан спидән кебе плаха запистылар теди. О кудук маны кабель бар булыр бит телевизорга антенны кудук хобонырга. Бу манна нужи кире булыр. Оны бу приставка на гаразу аналоговый, оны цифровой көрек кайып булыр. Отчаны бу приставканын иккендерин көрек кайтак. Иккендерин көрек кайтак. Бу манны икки вход тактан көрек. Оны приставка именно цифровой көрек DVB-T2 1 стандарт болуктак. Сауроғыр мағынлар ең білбәккелер атының берін кәйіктерін сеп, өте әме әбі қастады түрленен түмәні ұлаққына. Олады қолыбыры атлағыр бұлаққаны цифровой телевидениені көрдері дүйден әйтек қытақ бұлық бұты, да? Ану тен әйтек қамын DVB-T2 дейін. Бүйін үксен ұқтар арланалдар бұғыла мағынға. Оны тон, бұлырғылы тон бірінік атының шынурынан қай бәкірі қолыр, дон антеннан қай бар олыр. Антеннан ұлартылдар, или кек антеннан қолыр. Турохтор. Бо и не ты говори, мети учи. DVB-T2-1. Эти телевидения, холбур цифровой, аналоговый, был бы ты кихать до блин себе что-то. И не было она, блин, аналоговая, ким керол руки яха, и те телеканал, то логотип Тергар, а один буковар был. Ол аналоговый. Ол аналоговый керол работа, тем тебе. Например, был первый канал, какой дыха, первый день были сыпра, и не тир один буквала, НТВГ, пятый канал, гами один буквала, хвала. Антон цифровой была, он и буква того полер. Мы а буква того меня белый логотип только стер полер. А он на гаин бесин вискунер аналоговый рахнана на телеканал он турбле турут аналоговый блик стер каналыгар просто струк таханкеле аналоговый телевидение арахан на день струк тебе не бар полер. А вот эта приставка лехота надо или хобо хота надо барахсан как бы то было. Сәбігігі бұл кәстейбітен рекламы кәнеттені мес алғығық бұд, аны тұран білген анал волонтердері үйреттілер, бұл волонтердер жоңғы бұл цифровой телевидение көхуге мебелерін, көмелерін беректірі, ол туғынан бігігі кілгіз рекламы кәнеттен кәпсет еқпі, бұға қолбын ұқпытаны бігігі кетірі ергі олар бітер. Қанғыр ауды.
Кырджык цифровой телевидение хобаныргар волонтёрдар эмек иттегалары бит кырджык кихи өйдөбөтө билбете элбех онуха сахайригер 500-тен така волонтёр бу цифровой телевидение хобанууга анан үйрөмүттер бит ол тууну бу волонтёрдаргытта үлөгө кийин халаячта айылдан бин курак бехе кысырдатыга айылланжа үйрө каңгыттан барбыдай тон бу бар билер бир курдук 5-3 күнүттен биги сахабыт сери аналогов телевидение танараксан цифровой көкөр ол ондан бехе бу республика битигер 500-тен волонтеры анан үйрөттү бит. Бу волонтерлер бит бихеха көмөлөхтөрө республика бар бу кыргызстан бытыгар, соодо колорор жөндөр бытыгар бу цифровой телевидение кайда колдонулур жилдерге тиген колбан бериктер. Ото манна анал үйрөк баралар гар бу связь министерствете РТРС оннотон бу волонтерлерин бордур бутур чет министерствете күчкеме болбуттур. Бихеха хас бирди район бу республика бут хас бирди районугар волонтерский камсаханнар баалы Оннан соң бу чаттырга төлөр адиллар бу волонтер бу сопроводитель менен күйүгө сүрдөк көчкөн болуктар. Мон төт улуска бар тигер баалар да? 34. 34 улуска бу 2 городской округка бар тигер баалар. Бу Улахандан Улахан кораттар бетигер ул бие хабар добровольцы камсаханда бетип кетнестектер. Ондан соң райондорго бие хабу үксе чаттырга төлөр адиллар специалисттер болалар. Айланты көрдөрү карат жомутугар кимдер туу белелек таңстак болот. То хас бидди бу келер волонтер биеха бу маннык анал бийжиктак болар. Бу маннык бийжиктак болгандан кийин бу билекка бу кыржык сопроводитель бийине көргө үлөлү сылжар волонтер ден. Билинген бу билген бу бийжик бу доң холда сылжар республика менен метр ганыга хас бидди волонтерга. Онда бу коркка бар волонтердер, жакускага бар волонтердер кыл курткалак болот. Ага, то бу бу көрүлгү курдук жакуска коркка бар волонтердер маннык кыл курткалак болоктура. Анал то маннык курткалак жөн көрөндөр бу биологиялык жагашондор бут жилдерге келерлектерин сөп. Кайдак сүймөрдөн иттигитей бу үйөрүнөр оолору үйөрүнө волонтёрдор айтчаттыр. То биеха сүрүн токпут болор он агыс астыр түнүхө, оны да он түнүхө качагы сок, оны хамы главны тен белери багалак болоктор нада. Бу бук белерин свободный бириемелерин маннакка сопроводитель видения көйгөн илдерин гына. Евгений Амбросиев волонтёр үтөй күнүнөн. Ага жара анүрага астын, кайдага астын. Беги үйрөгө эрбай үйрөмүппит. Үксе кайдак пла проваттары кылбокуна деп айди. Аны токтогону кыргана хок түргүн майды көрөнөгөн. Аны үчүгөйдүк үчүгөйдүк просто кылбан бери кырынады. Приставка бар болуктак эти ер кетер да? Бети ер бетүшү приставка кылбан туруп болуктак мына кокка. Аны беги баранти эмет просто тили бери кылбан беребет, анан настройкалан беребет. Ондон баары кар көрөтчүлөр бетер. Эн эйгин эмер тактыра ди цифровой, анан аналоговый телевидение тууралактыр. Цифровой телевидение тоох. Качеството бұдан хүрдәк үшуей. Аналоговый бұлана ғотыру арақсар, өлеген әм бір цифровой ұлар бұдай тиебет. Аналоговый качеството бұдан куаған, көрірге кей қарағы үджен сөп, онына ғайық бай канал бар, цифровой бұдан бұл канал бар, хүрбі канал бар. Настройкалыргар қас береме бар еғай? 5 минуте. 5 минуте. Түрген. Сөп, беге итнеребтеді көрдік, жүкускайга әбетер Чолан аттыққа сақа үрінден 10 тыңчаттан тақса волонтер бар болғаны, онтон 500 цифровой телевидение қолбурга нан өрәміттер беге итнеребет еті көрдік болар. Сөп, мақтал болын Катяға, оны ти волонтердер бітігер әтті бітті. Улыстарға әті үлелелер дөбет әрті бұл көрек көрді? Әті бей ұлысабыда бардығар үлелелер. Әті Ачат министерствата Лухан Чукай көменің орда деққа бейеға. Онан 500-тен тақса волонтердер бұл күлін тұтар бардың үйретті бейді. Бұл аспыт неделеға бейдігік әтап бұл бұда. Оны барларын ұлыстары қабан тұра бұд. Хорықтырын ванық көсен көпсетен, хорықтырын видеоконференциян өңе үйреттілін барларын қапты бұд білген. Олық атыттыры дейін, бейгі волонтердер бұд босқо
оңорын берелер дейді бізде. Әте, атан регионларға қолыр білген ұжа аналықтыра рақсывыт регионларға жоннар кәрелдер әбіт. Онына бұл волонтердар бүттенлер білік еленлер кәпсейділер әбіт. Онына жатын оператордарға кәбілінлерге қобан ұқытын әбі бұл Хүлбәрі канал, бұл қобан ұқытын Хүстен тағы канал, дейінлер қолу үш білі бәлерін тоқтарын қайылдар деп күдер. Рекламылылар. Рекламылылар деп күдер. Бейттер болан просто басқа туғыда рекламалава қайабаққа бұл приставканы реноструйкалар көмелі. Отто ча қайдақ болалары бұл қолуыра бұл волонтердері? Әме әріқті қоғыса бітті? Ол атын керен кәлелері? Бұл волонтердері олағына бігі региондағы ғарайша линия рейді бұд. Ол ғарайша линия бұд нөмірі ағыс-ағыс сүйіз. 304-14 дейін. Оны жүкірскі қорыққа 309 ағыз, 311 дейін өмір. Күрешірі білін әкранғы күрағыт бұл өмірдерге әрегенгіт білсе қызды? Әдеккен өмірге әреген қолыр бар бұл простары ұйты қойып, қолыр қантын приставқалы бұны еғі көстірді көстіветті деп өкірдік оны ұрақаттар бар бұлықтарына қолыр настройкаларға, волонтерға заявка берек қойып, оны әтен өмірінен қолыр бәғ Данай ғытын түліпен ғытын қалып дақытына, онына волонтердер рейдінер, онына береметін бол жағаманның қолы кәлінің қайылдар, настрой қалай мерелдер. Сәп атын, қолы бұры атын кейі келбеттен, бұл бейі волонтердер келбеттер дөй бетер атын қампания кейі келбеттен білер бетігер, сағымы сүріне бас қотын, онына атын түгі рекламалама темет білекпен сөйбет. Атын рекламалам барды, тұт атына جیبیتین خال جان تاریخ بودن سفر وای جات چطور دی؟ سه بیچه گنرسلان وش اتین دی خال ورتو هون بیست برهن سفر وای گه بله مالور دیان تو بو بیست برهن مت خدای بیست برهن دی خان نوالدی بو بیست برهن می بیه الله تاکتر بود تی بیان تهین چکرینگه کیه نه البته بیچه کیوش بیان نهله نپون الله نبود لگان نه Екеден чоған әтті ғалаққа бігі сәгілшіне баттағын тұра бұд. Лұхан федеральный спутниковый оператор дырғытты. Әте Рион, группа компания Рион ден, жоңы телекарты ден білдер, онына НТВ плюс компания. Әте компаниялар ғытты бігі сәгілшіне бұд. Әте 200 бион нәхеленінілік пұңға. Сифровойға қапсаватақ деребінлер бітігер. Олар лоқты-оқтырғыр түрдіңгі тие канал босқа көлдері, абон платы тағуық. Оны кеннер өте компания представителдерігі арқылыр врачасы каналдар. Оны олардан бұл бігі паспорт бұт жақшы, оны олар бұт тені құлыр көлдер докторіне. Оны олар специальный социальный тарифтен қолбан берілдер. Елі олағына өсі бір вариант бар құлыр. Кеннер өже абонентер болықтарына, оператордар, ататлауыт оператордар бар. Олар болағына ғарайша линия әрелдер. Ол ғарайша линия номері кеннер спутниковай приставкаларығар маңның карточкалақтар де. Ол карточкалақ ұрдыладыр. Ол номер керейлі? 8800 тен, бесплатный номер. Оның реңнер қолыр. Мен бұл ұсияна қадығыры деременттер олар бұл цифровой телевидение мия көстіпәт тен. Оның мен социальный тарифка көйіқім бағарабын ден. Әттіғіне оны оператордар білерілдер, кенерге спектр бағылдар. Оны әттіғтірі қолыр. Маңдық нөмерге қолыр данайдыргетін ататлаған чақшы, оны олар оғытту, қоқытту дейіндер. Оны чоғыны кенерін көхерін білерілдер. Ол аты қолыры, ол бейін тәйінші кей білерді бұл мен сафыр ойға қапсы баққылыр бұл дейін? Әбеттер қаныгар нәхілінілік бұндар дейін жол кейтілдерді? Ол спехек, утвержденный спехек бар. Оны ол спехекке қапсанылыр ол жандардың жа бұл бәтшаңылы тіргілі сұрғой телевиден тағы олар олар. Оны бәккеден білерділер. Оны тұбары үшсе спутник алыр олар болады. Ол спутниктар кенлерге оның возможность бар олар. Басқо телевиден көріқтарын бағар болықтарына ол тарифке көрін беріқтарын өп. Әбетір болдағаны олар. Деген оны көр кей ағайыға бет. Бек олар ұңәтті алға ол сәгілшінен батасып болақ бұтна, оны көспік кей қолыр олақ ағайық бірген. Төй дәққа сүйістен тақа канал көрі үйірі мүтшондар ұжа ұлы көспәттір деп көптік. Атак оны көйіқтен бағар жондарды, конечно, оны әрияндар қолыр көйіқтірді. Ата қолығыра білген тесердерге рече терекке дейінден көр олар олар дейді. Ол телекартты да болдың дейді қолығыра. Ол телекартта. Ол нөмерге әрияндар социалын дейін көйіқті. Ол цифровой телевидение көстіпет деревенлерге. А, деревенлерге. Ол тұқылығы көстіп бұланы? Көстір бұлағына тұн любой тұқтар көнді қолығыр кендер
Хюрбе федеральный канал көрөктөрүнөп, цифровойга эбетер колур, спутник колур булактардан спутник колур дальше олор олор. А спутник сал колурам башталган. Эми я ебили тюлю тюлю. А то бу биги кабельник олор ачылар коркок колуру кабельник телевидение лакпыч. IP TV ден ме бар ба? IP TV бар, интерактивное телевидение. Колурунун хаст оператор бар. Кабельный телевидение, а мне хаст оператор бар. Олор холорун уже кэролор болду. А чё он не бегит его тэджват? О. Холобу манна джан тэхэ бэлэ мэй пэтэр. Он сэн сэрэм кэхэхэх тух кавари. Тух сэрэм вопрос тэрэ тух пэхэлагай бэлэгэн. А тэк сэн приставка хан тэлэ вэ тэй талар. Эдэ тэ джан нор яхка хэ бэдэ. Вара холор дор. Тэхэр олог тэхтэрэ хэ? Манна куракка махэннэр бэхтэ любой цифровой махэнгэлэхтэрэн сэп. Антон, атын Тулустарга отделение почты деньги беги себе батас выпад почта России на катер терестер он оки энергия бу приставка она дециметровая антенна не атланер была оки не комплект а то я ка тухсю тулустарга магнер нуктор хохтар ба блахтар на районер центр дорога он то отделение почты барлер ба а хас не гелика оки не там бар алахтаринсе Сын это было на сеттем хертен и кюсты начала было сеп көрүндөрдөн араксар вонна производителиттен алтан. А так барлардын кеде характеристикалары тен аны просто бияк көрөт. Ата холбура бу маны ол почтага баттас булганда бу эн сүбөлөйдүн күндүгү тагытты бетер кайда бар тийинип. Эксин биги оп почта ресениката биги сүбө батас бупты бу маны рекомендация ден биги неге пиппит бу маны приставка маны контент ден но кинер багар атынын бу полоктарын сеп то жакка производителдерге түргөн батык тарасивден барда цифровизация боллага жолин ханнар поставка бина кабы болон сеп олин ари атын модели ин кандык производителден качага хок просто технические характеристикалары бир бокта цифровой телевидение көндөрү бокта именно бу приставка жүгө ден хок. Колур касты производитель бар. Олур та колур клиент бәте таланлар. Колур самый главный цифровой күрдүр бу. Тагар чагылак болар, эби кабель комплект ак болар, HDMI кабель. Ол деген биле ханата чутманы болар яр. Дегене колур тоос маякта акта колур ол жүйдү көрдүрөр. Сороктагы USB кери бар, кемер USB-дан передатчикка бөп бала записьтени септи буду. Ол приставка. Оны биле модели тарксалдан. Кине көрдүрөр колур ол. Юзбиду на флешкас тахана. Сэп же бүгүн олус эльбаха билдибит колор мен ден телевидение лехетевин даган эми улаханык тиргылуу думогла пока жүтө эппен анан же бүгүн эхе келен кесеп кетер мактана бут. Күндү көрүүчүлөр бит биги келер түймөк битигер чат идалах союздарын федерация тигер кайда хулелерин тоолан кырсыяк бегинин тире бир гол. Мусустары он бехис кюнен деле кюне бени денни көсті берелі верақ не деле тэхэхэ. Этэнгэ сағалам мұтлан хэсэту көлкінді күрәчілер бітігер хэгарды бітін ұтабыд. Бехеге жа цифровой телевидение не хүчу гэддік өйдө өйдө бит. Онтан бехеге бүті хүмәк кэдеттен сағалан. Өтчат еделек союстарын профсоюстарыгар өтчат сөбәтін өлетін қамнаған туғынан білсек бит. Олақпу балысқанны күлірек кемегер бұ еделек союстары обществаға оруларын туғынан. Еделек союстар әдер лидердері, активистары бехеге кәлін өлені қамнаған сырды тектір. Онтан әдер жану Құқтай құтшаты студияға бері көте көрсөбіт. Өтчет лидер өтчеттер де құрдық тұста қарықтыру оттанан, Мичайл Аргыстан бен студенттер келелі олымдан көйін бағысты онына. Ириналар манналар оққа, Ақыпын бұл күйбатты шөйбет, Константин манна теке әні. Олымдан көрсөбіт. Дебит дебит дебилиһин нәртибит. Бу минатты бороларды Сахар Республикатын Иделяк Союзтарын Федерациятын ытчатын сүбетин бересінде теле Ирина Бурцева. Бу федерацияс ытчат сүбетин члены Ирина Попова, Уанна Константин Иванов, беге студия бүтелдеттер өтеке хана. Чабастан тұрын бесеққа хеге түгіл елігіте қамдыңыз кейт Ирина. Бастан тұрын хин бір оттын баяғы түлелі қамнастақ жоңғат. Оның тұрын бап шестерінде қамсағын бұғытнан Иделяк Союзтар федерациялар бар бұлақ өтті. Оның жәті күл елігіте. Оны тұм бұ бәйім үлін біреме бір, біреме тұрданан Иделяк Союзтарға бірісі дәтірген. Бірісі дәтірген. Сәйіп, ән үрінің түгілігін? Мен әме бәйім ұсқолаға өлігі бін, республиканскі специалния коррекционная школа психологынан өлігі бін. Оны оны жы бәйім жа ұсқола бар, бірісі дәтіл болып. Иделяк Союзтар бірісі дәтілдер ғоқ. Бәйім осколым тәліктен кені. Сәйіп, Константин? Мен бұл ақы қырас бұл Иделяк Союзтар терейер отдел орын ведуші специалиға бұн. Онда бұл тұқ әдір өтчат советін күтірі бергөлілер
куратор ден. Отчаган лох үлән сүннән дип. Мен үлән сүннә. Дете тибитте холыгыр олысы петте хөләгә белә хиҗага тучута булдым бу психолог бу хетне үлелегит. Оны таганан бер емене аттыры ден хайда ирина. Атан бастан торан бехим бер бәбит специалистлар булабыт. Олен хим бер сүреннән ден бәбит үлебдер үлек тәхпит. Оннатан бер еме ордыннагына уже общественный деланан жарыктанык тахпыт эм бебит таан активисттер бидер кеп себит бебит эм анын хим бир түйөнө бут. Тогалек хим бир үлөт ки камнаха онтан кедер буллаади. Ондука бастан турун үлөтүм ногу. Бастан турун үлөтүм ногу так. Кынан баран бу бир руководителдер бит, директордор бит, отар баралардан орус улус теньөрө бит. Аны холбура кендер кемелөрүнөн ханны кара туктарга каннары хөптү бехмәригин аны көмөлөгөннөрөн коллегалар бүтүн кытта хаяна тастаһан берен Қандар баран келер дақ болақпытның ұлы шөйтті болғастақ болғаны сөзден өрәтші бейді. Қолыры бұл республикатағы болдығы дей. Де республика бары мұның ұттан бары керелер. Қолыры қас кейі бар еді. Төхе оны қайда қол үтті түтімі ағат еге? Атын беге республика бұл егер хүрбе үз отырысылден бар, сала. Әдіне ол онтын, оны ұлыстартын беге өтіт сәтті лидер кері әджір. Ол ата ұлы сүрдінен бір омия өтіт лидер әлі құрдық та? Аны құрдық. Аны құрдық. Ол ата құлы бұран, білі, өпсай профсоюз челенін тағынан өсі өтіт. Қаз бейді құлы бұра тек ері әджір сәбекі кері әджір әдіршет кәнінігер бәді сәбеттәк. Оны тағаны активтақ. Оны құрдық бәйген кәнеттен сөзден тақса кейіне батығындыран әр құлы бұра әдіршет лидері болуға декенеме. Оны құлы бұра қайдақ талары бұйтшет лидері боларын ұлыс өтшеті? Дүй бәйті талар, дүй бәйттер анданар бүкемері? Өтшет Иделя хайустар курдук биеге улеттер бит, холовра социально-экономическая трудовой вопросом бахтах полах бутте. Он ты бие сурнян улебиттен именно холовра эдер улеттер битен ситимнен биеге эти отраслар бут улелерин ситимнен бере бит. Илян сагалан холовра эдер чаттар. Бу бие Ирина Буткандиттен батысыган холовра улебиттен халгы бут. Сарманны направлайдан бері өтін ұчылайды. Отчы түрт сөйін қайысқа тұғы ол направлайынеға де. Қолывыра бігі именно, қолывыра бұл қолывыра специалисті, әйқі тұғыра бапрос тағастағына, қанна барырғын білбәт ем болаққына, бігіттен кәлліқіна бігі қандық точкаларға жақтақында өлі харазу қайда бұғарырғын кәп сияқ бұтын өп. Харазу Құлыбыра елі жөбілі рекомендация көтік берек бұтын өп, направлайдан беріпті өпсайны. Оны тағынан ұттың бір бәбіт членнер бітігер активнай олығы көндірі аты бұт, бұл молодежіні политика ден, бір әдір өтшет ден активнай жон болыр, олығы ден бәбіт мероприятияларды ақпыт, тұспа программалар ақпыт, бұланын ақпыт. Де Константин, ән бәйін үлігін сүнінен үндеміндетін қолыру бұл профсоюз үлетігер өтчет сөбетін сүрін қайысқата, сүрін мұның келдері әхіне тоққа бұлғалағы. Қолыру үлетін әң қайдақ саналығын? Мен ғана бар, ұты өпсайынан профсоюзтар, үділәк союзтар жону көмізгір тоқтақтар. Үлелерін сылғыр главный ол бұл бәді. Оның бігі бұл тоқтары әдір жұты түмен бұғарым берек қанада бұл маңық профсоюзға білі тоқ кәніттен өрек кәніттен әдір жұт құрық кәлім барын білі тоқ заявлене құрыл бұл бұл тұспа профсоюзға келелдерігер оны білі профсоюз өттігір әділіғ сөбет түгір барыл барын тұғығар бігі мотивация улыбыт. Өтчет қаянда профсоюзге керектәқ те? Өтчет қаянда профсоюзге керектәқ. Потому что бір хамай тоқ көміске қа надалақ тоқ болар болады. Көміске қа рәден бол бақы қолыбыра хембер ұрықвейділік үтті бір тіл болан. Қолыбыра әдір специалист хембер дәйдігер тоғарға ұрықаттардақ болағын. Ол онында көбілі хем берер. Сәптеқ солынан берер өйен кердей болар болады. Қолыбыра ән бәйін профессияған ұлан барыңын, бұл ғаңа ғағылырғыр тоғарға ұрықаттардақ болағынна қолыбыра қам барыны етек күнсөп. Оның тағынан қолыбыра қанық үлгі оталар, қанық социальный поддержка, трудовой өттінен
көмә итеттүгәр бардыгар халыгыра беһе бу профсоюзтар итеннә көмәне улаханны коңарабыт. Бу харскалар көрөбүтчи, дә бу харскалар көрдө холох бары үрән көтен карактыры ваттанан бу мандык тирәһендәр гитер гитер җәһәтдә хөлле гитенне кертеп кепсәң рәтер. Ирина. Беһе холыгыра булганна хәсби деме мандык эдәр эдәр чөттүм сөтә булыр бу бүгеннән бер хылга булан нахбыт. Беһе тирәһендәр бүтегәр сүстән бер беһе тирәһендәр бүтегәр сүстән тахса холыгыра кычабыта. Эдер үлехет чаттар кыталлар. Аны курдук биге бу аспыт ыйга кулун тутарга. Бүтәһек дәрәһмит буллагына слёта молодых активистов булбутыһе. Молодых профсоюзных активистов. Олонно быел биге олох бәйбит доктор бит ал бәйбит активистар бүтен мунямыт холабарете ыйпыкты барынге. Аны ирне питәбите дә кайдах маннык деловые переговоры и торга холовра беремек бит. Хеп, онна күн бүтүн кайдах сагылыр беремек бит холовра. Онны курдук. Да, образовательная программанан слёт пута аспыта. Ону таганан бехага сайын ай профсоюзный форум болар. Профстарте. Олонно тух бар беги республика бүтүттен барытыттан мунямыт холовра. Үште тақса кейін чатымыннен бұт келінерге. Кей күні бұға айылғаға қонуғатан мұт палады, чатынан қарады оқы қонуғатан мұт. Ол республикаттан барысы тақ. Республикаттан барысы тақ. Онна ол лидердер әргелелер дұй бетер қолуыр лидер. Бұ профстар сыйлы ғоруға ден мотивационный ден, қолуыра етінне профсоюзға да кетбет кейме керен сөп. Қолуыра не көрін бұ профсоюзға тоқ болар әбеті, профсоюз кейх тұғы берер әбеті ден. Онтан келен керерін к Хәбә ну холыбыра бе итә хайынгы мероприятие бүтәнлек һәм ул хаммыт ул холыбыра кыгынгы түбитәре төслөт тем бар имен активистлар көтөлеле бит. Оны таһанан һәм бер бәйбет ул хам мероприятиеләр дахпыт. Благотворительнәт төнәлеле бит әлбәх акцияларга кыттабыт. Холыбыра бу хатыр тагата мәңә ханлас кабара хартыбыт. Оны бе бит мәңә ханлас бит рәннәргә көмәле сүтбит. Эдәр скола оларын кытта күрсүтбит. Студентлар холыбыра кәлән кәпсәтләр ханнык бу попосыз фуден холыбыра ханнык саланын үлелиләрен кәпсәтләр лох кеңне көчәйдек оларга баһарын бу профсоюз кеха студенттан хагалан бар ден чөбәт кәпсәм бердләр. Оны таганы бу үлели хиҗәр эдәр чатык төкерсен бу тох проблема барынан ханнык тох кепсети тохсы кепсети тахсын холовары деловой онню оңорон именно хакуңа хайдах предложение килдерек хөбидин өрендилер холовары мехаласка ол аңардыс бир лусканик болур деп бетер чек хөбидин болот а бе холовары хылга китенник барабыт арас лустарга горный гаджи пытнам гаджи пыт Қаңалысқа жүп, бұд бұмен қаңалысқа арытты бұд. Қатулыстарға еңен жауап бұд? Қатулыстарға пака тиелік бұд, жүгі қалық бұд. Онды бұл анна қақылай? Айты, ете десанты қолыбыра бұхе екі ғылаға тағылап бұд. Оны қолыбыра үші бай тоқтақ баран ердеммет бұл халғы баран халғар. Бұхе тенек хенчар бұд осайынан тұхалаға бұд. Бұларын қолыбыра бір жүгесті қағыр бұтығар ветеранлар бұт нағай бір бүттірі, осколы оларан мүнен бұтыме единый профсоюзный урок ипып бұт. Оны тағынан әте бір жүгесті қағы үші бай ол ұспыт тұғығар ден әме әдір чаттым сөйті бар әбіт. Олары күтірі білсі әмет, білейін қолыбыра өлебін халғы бүтте бі күрдік. Кенлер бігіттен тұғыры берін, әлер бігіттен тұғыры берін әбіт қолыбыра. Бары түттен. Оны бұна білем, әтергайланыны күрдік. Бігігі иделі қайустар, Әдірітшіттір бұна арас ұлыстарға бәйбетін білісіпет әкеп ұлда әдерді. Онында үйінік десандарға ғаджымын бігі білісіпет, көрсіпет, халғы дағаны мүннік. Константин, не әрджан қайда қытты әрі? Әтчат, олаттар? Олаттар, отта бірінен үтінен қамы жоқ үйін ағаяқтар. Бірінен үтті бәйім просто құрғым қырғыттар ғаджаларын өбілер болмын. Аза холовра чаты тардыга чатыгар бихи хайда хули лихтах пати бу профсоюзки келелерин курдук. Бенге петенде бихи чаты профсоюзки келер лихтах пати мотивация лихтах пати. Хайда хули лихтах бу бихи ол вопрос бихи ха главный бу ваде. Бир сюрин вопрос бут. О но то бу ти Улыстарынан да жабыт, улыстары бәйбітерін ғарабыттағына че. Хайынға сколағы тәріп түхелер ұлыстарды нен түхекілерлері? Бейқа осына те сайынғы мероприятияға тоқпар ұлыс барыда келдер. Құтыптан ғоруқтан екеділі барыда келдер. Опыс кейін кеме болан? Опыс кейін кеме болан, хен барыдығар әптібәйінлерін
түбәннәр хатамыт холовры бары керәлдер. Оны таңын бейхасыл устата школа молодого профсоюзного лидера дем бар. Өксін бұл маңында мен чуға сатачы ұлыстыр күтталдар, онына бұл маңында қорып көрілі едерадар специалистер. Ото осыны онына профсоюз үләтеден қаяты қақыл әдір үтчекі бәйті тұхатыден, холовыра бұл мен үштал бұн, онына холовыра табарыстырым раз алтыға барды бағалдыр. Раз сфері деятеліністі деген ұчылаттыққа. Олайын құлыбыра кеге кругазора да анулаттар, кеге интерегел бір, кәпсетерін әлбәқ болар, құлыбыра проблемаларды біләғін, ол бұғарынды біләғін, тойыз опытын әлбән ер. Төйінің жонур күтті білсеған, өчінен жа опытын әлбән ер болады. Оны қаз бидді организацияға мотивация түйінен, конечно, рағаны бапрос. Олабар хорохтар чөбәтік активны күтталар, хорохтарға ғырақын оғыз тоғадын производственниктар балылар, білі беремелерін аттарылырғар, часын айдарға өлелер предприятиялар балылар, білі олабара бар тақытшыдан үйрі әджалдар. Олда болылар, бұл костяға тақпына оғаттыр бұтын үрдіған ден балылар активны айдар күттіған елілер. Әбен әті бітте. Сәй бігі кілгіз реклама кәнтін немек әстивіден салғық пыт, онына келер түймек пытыгар бүгін бенденек, онын қалылан тұрғын әме білек. Бігін тірі бігі бұл. Сәті көлі Түркияның күндік үрәтшілер бүт бігіға бұ Иделяқ Союзтар Федерацияның үтчәт сүбәті әкелен ғыржытылыр ғынәттілер бұ әлбәк салаға бігі доғырдақ болу біттен. Оның күрджіктағыны ұттың бұ манна келбік кейі мәңі әқпар білейті дағын әлбері болу, ғырды кенгері болу, оның мен етіқпін бағаруын. Бұ қая сала үтчәт өрдік көқті ғой. Қолымыра хем бір салағылатын бұл атыққа хайсызуаты дұрубе қырыста бұлла, өйеріқтәйін, промышленнас, производства, етінттен үтчат қайы салай тұрда? Әтінлік арарыр, мен қайда қара сұға дегенде бұл, оған қазбеді халаттан бейін бір представителер бұд активнайдыр. Қолымыра активнай өттінен көрабылықына біле төәл бақтарын дек қойып қолымыра, төәл бақты мероприятия ұйдаларынан, төәл бақ кейінің ұрыларынан, онын әр бағарғанылық қойып. Атак, тоқ бар үрбе үйіз отырасылы бұры шөбәйтік активіна күтталарыптан ұлыс түйін өрәбіт. Сүрбе үйіз сала бар. Сүрбе үйіз сала бар. Отын, қаятыққа, сүрінден әттіққа, бейіқ здравоохранение, күскөрелер, культура, промышленный түнен нефтегастрой, электропрофсоюз, эти түлер холовары күстях, түгілер связь, чата лох күстях, басконфлот, тем бар жатай гавалар холовара, эти ме лох жатай девек, кем анна келелер теме лос тенюра бит. Он эти бары валлар, тон шу байтык бары лилер, холовара агаях лох караки членство лах профсоюзтар баллар, олар ме холовара тэхэ кыхтарынан кытталар, онны біле мероприятияға нәр бар болғалдыр. Ирина, түгірі әбем дейбітін дейші байдық? Аға, әте барын мен көсте бұдан дейбін, да? Өйіпік кетсе қола бұра. Бейі білеген маңнық әдір үләхеттірі әділяқ сөзге кейірін дейді бір көрдіс бөппітсі. Қола бұра, потому что бұл ана біленге әдір үтчаттыр, анырық әрчімін әқтір. Тоқы бартар бағылар. Бартығы бары бәлемнер. Бартығы бәлемнер, онына бұллағына білеген білем век информационның технологий түген бұлар бұллағы, олеген олық барыта бігі өлебіт көстін дұрар бұллағы, олеген бары істе-істегелер құлабыра туғой бұл кемнағы бүген келі тұралылар, онына күрдік бігі бәйбіт совет бұтығар бар, әдірітчеттір бұт бірірі құлабыра, әдірітчет түмседе отыр баттыр, олеген бары сетімне ақпайды, хевәсті ақпайды, өлелебіт, олеген білеген бігі республика бұтығар, Алтонта хэнчаттан тақса. Алтонта ғыз үтчат бар. Әдір... Қасетін алтон? Алтон алтата хэнч, алтонта ғыз үтчат. Әдір әрчімне үләхеттір бұд, онында студиянлар бұд бары, Иделяқ сөзге кейрі әджалар. Онында күрдік күнтен күнайы бігігел бәне хекпет. Олай тұқылыра бұл профсоюзге кейді, онына үтчат сөбетер автоматически кейрі қалып бұлайды. Әбетер, ана менен үтчат сөбетер кейрі бінден кейрі? Ана менен кейрі. Ана менен кейрі. Ана менен кейрі. Тоғаден, құлыбыра, барыларын кейлерді ақпытты әмбер қайдақты ғайын өлі атақсы бат. Бәйтін отырсылтан бір представитель бар болуқтақ. Именно представитель барбулықтақ лидер. Олайын ті бігі үрбәйіз отрасыл бұдыттан, оны ұлыстарттан бігі именно лидердер ұқымы ебіт. Константин, қолғыра бұл профсоюзге кері түгі берір яғын ағыр? Профсоюзге кері бастатан тұран доғырдығы
Андрек Эльбех Хамай Чагулхай Сахарин Чатан бир представителя болган. Андрек Эльбех общение сана он бир мероприятие орбутан орбуттагана тугун формата сайна уорья хаджар. Улин Эльбех интересный чуй. Саганы билет кыткы. Он аңырды стерегенер бол бакка билетер гылы үлхет интересген. Үлхет интересген көмескәйіне тоқ профсоюстар ұпсанын сүрін сылвара хоруктара. Тоқ Эмет Олег Байын қолбыра вопростақ бұл ұқына. Меха оны коллегалар бар еді еқін хөп. Оны қолбыра үтчет сүбетер тұрбатты бұл ұқына мен қылғын бағарылын сөп. Бағарылар. Қолбыра кей профсоюзға қырыттағаны бәйтін болуы уверенно туттар. Көмескеллях құдықалынан, оны қолыбыр, көмескеллях арада болып бақы қолыбырахын білейбін қаған бағар айынырық бұн сөптен, меха қолыбыр қаған бағар любое время суток деп құрдық, эпитер жан бар болу ден қолыбыры. Эрел бар. Сәйіп жа бүгін кәлінгет бұғырдық, әйгі үтчі сөбетін кіп сәйіп кетігер мақтана бұд. Оныттан өсі дағыны күстіяқты көлелі қамдан, маңның үтчі қарсықаларын көрді қолу қатергілі кейерім сыйра құрдық олын, ара ғабыған тен мекер әтчіл беру болуының жайықы мақтана бұд. Ja, wanda bilikin bugün ben dinlik, onun bugün biriki kalamut turga kaydak bulugun, mi bu nehirlerden salıktağını Alexander Avgustovich Grasimo biriha. Hepsi var onun cüstüde bu tıkar Alexander Avgustovich kırstıvit. Ne oldu ne kırsa? Ja, kaydak kalamut turga bu musa strega. Don bu rukoy bugüler bittiğin hakları bir polaka, cebaçalarga. Қандық бағарар жоны әргені қайдақ хас, қайдақ айын боларын білгелер сылықтыр декемнері үйінділер. Оныттон бұлыр-бұлыргыттан қанды бағарар нехелекке, аймаққа білгелер жон бар болалар, кенлері тон жыл-жыттар ден аттылар әді. Олар тұстарынан оттан қыратық манны бүгін сегетен кепсек бүтін бағарабыд. Манны бағалысты қыраңға тахарын. Бұл тон урукку өбүгелерден утумнан келбит бу билгеттери көрөгөт. Бидилен оттон этер буллака бу чакчы күнү бу хада кепсе кап кеннер тустарынан бу вебсайтынан жоннорга хергелерге курутун көмөлөһө кайдак күн жыл буллактагын кепси психиджер жон бүтүнөн кеннер улак да аламагай да утары чехне жоннор денети канада бу хас бидилерин. Бу конечно Семен Львовичтен туатаяр бұл чөріпчілер наға жүрді білер кейілері, чөріпчілің арыттан төріттәқ, айылғаттан ұлыған айдарылақ, күржағас ден кәпсейілер. Кені болған нехілеген жонығар наға жүрдік бұл ұрдық от бұжақтақ емегер келен әтер әбіт бұл ұғынар дақтар елілер ұнан ұққын наға құсыма дейін. Бейтер бұл әретен күн тұру Кені үрдай жүй үтчаттардақ бұйыл болғаны бұл әмен үл бұл 115 сағын толарғар кенеге білімненен таққан әрерден жүрапча көнешіне көптіріттін бұл жет тұтайыр ғыжанныра. Пөдіріп Данил Никитиш бұл бүлі бөтін үттен төріттіғі мен интерегіней бетерінәр өріқтіғі кейін. Жа бұл Данил Никитиш болғаны қалымпағынан құлыстары көрін үргелі Оны көрер жарықтағы кейбіт. Бігі бұтын білігін балайды өріқтағы пікінен баран ол қалан декі күң астаспапыт. Жинлек сылықтағын оны бар болу? Оны бұл, ол ұйынан сылықтағыны наға тұту әребіт. Оныттың бұл Данил Никитиш бұллағына бәтін кәмегер ұрыйын қағаттарғар бұл чақчы хайынын, ұлық сағын күхінін наға жөрдік ғылықтығыр Бұл Игнатиев Николай Лукиш білге дейін бәйті мәң қаңыластан төріттіғі кейі тұн бүлігі оларын үлелерін қамсан кәлбік кейі. Культура үлігіте боларын бұхытнан бұл кені наға әлбәк ұлаған үлені оңыр бұл кейі. Урыққы білгеттер білгелерін қомыян, мәң қаңылас білгеттерін тәнғалан. Наға шөй бұл білгелерін оны таңқалағын дейін кенігетін. Бұл урыққы омықпы тұтын мұндыр жарығын Әлбәқтек маңына құрып бұт, онына кенеге әкелдерді кейіннен болар. Жонтон бұл Михаил Петрович Кондратьев мағақытша, әме үшірапчық бұл қадарыттан төріттәғі, бұл түйек қылас өріқтәғі. Әп Михаил Петрович онына жа қайда құрдық бұл Құран жылдар келектерін сүйінен ғылларға анар бұт интерегіне кей. Оныттон жыл білгеті
Kaydak yıllar uları yılların huribuki. Dört kılan şurakta. Süyü sürbe hatta halgında. Onun yıl bilgeti deyin kendi getir bu manakette bilsiye katınca. Diyakınap Ignati Grigoryevich. Bu hakalar, hakam ugutten bir bastakından agrometeorolog yürektaqihi Adyasa'nı biterbit. Bu kini bir uratıda diyen gidermet stansiyaga adyel prognoz adyelin naçalniginden üleli hıccan kini hakalı bilgenden ulaq yüzgacarıktan maki. Neganan bu kahıttarga huruyan kaydak has bu novukanı gitti. Norot bu mındır jarigin hitimnabit bu mangnaygı kehibit bu Ignati Grigoryevich. Jonton Ubaybet Maksim Nikolaevich Sibirekov bu kini bilgetin bugün etiyagam emi hatta bu emi hüddagan bu bacha sahagarlı hılıkty hıjar interesine kehilak bit Anatoly Gorish Petrov utolat edet bu biligen bilü koratigar olorar Rossiyske Federasiya ütülak meliyoratora je bu kini bilü belak uluhun jiljetlerin bilgehetlerin kiniga qatahar bit bilgelerin huribut uloq ulaqan ütülak Bunun ton etergen. Ton Bu onton je bu ikidehinche bu nasillaqa kunnik bitir tahar bu jom tutan manne tene bi pullaqa bu Sergey Stepanovich Basilyev Borogonskaya bu ki jonnor payat onna ulaqan partini lehet kurduk bilere bi pullaqtarna. Kini tehinche 1945 yillaqa bu huot terabi so tutun nehilegin bilgehitlerin ületin huruyan bu manlık tahar bu ki hep. Onun ton bu Kaz bildilerine eten kurduk naha beylere tuspa yoğurtlarına arayıp mannas parçmen de var, halayaçılar da varlar. Bu Alexey Ivanovich bilgeten emeği bir hige kolu bugün emeği bilihinler yapıp. Sep. Onun otun bu olun mususları bit kaydak bulu diyen ite hılık tahınları bu kin uluslarga onna bu kin bülü belakka onna kalıma diyen bu üst kehitten İyi Allah'a mıt olur bugün etiğerin avut. Bu Alexey Ivanovich Basilyev bu ton bilgeler jarıgınan jarıktanar bir samay eder ki hibit. Bülüluğun kalbakı tıttan. Oto kini etiğerinden bu mususlar hağalanı da iri yerdegen. O kınan baran bu Magnagiriyehen kahan bağırar arı tuak albun soğuz bola açıdan. Onun kaydak dağını bu katahın boların kini hem bir haba kalır. Onunla kar emeğe bu iyi iki sanarıttan. Ulan hağalı eden eder. Öşe bu. Bu nedeletten ulların da hağalıdılar. Anlık. Onatan ol irer bir qarın ayılğa qaydaqtağanı hitehinler eden bu me interesine qolubur etiler. Maksim Nikolaevich bullağını Jukuska tulağa tigar olurar kine kulun tut bu mususlar hağalını da 5-6 günlerge ulaqan irehini ketespitim dir. Ol bu albata o gunan baran otton neginan qatan baran bu oyur qara hürbegeniten bille ulları gadete bitiyor gadete. Sebep orta kalma. Biktirini gençleri diye kopulana orta kalma bu yıl karbut ağıyaktır. Anı bulana tuh kalmat mumutan tımını da çördün tan tüspete inyengen muspet kalınga huaktır. Onun kar ağıyaklılar ayılga mı karın karıhiyer inyengen onun ton katan turar diye. Onun ton emi itini gören kar elbek hılgar eddetten irir açı. Onun bu kalıma me keten körüçte bu kineterinden bu etitterilah et bilgeyt olur ol keten köründen bol bakka ömeye ıhtımlı bolodi olur kalımağa olan nuar bulanı besiyin iki sanara onna otuyin bütehige onna atırjağın hangatas pahaptır gılı kuyas bolu hadi olur kini hılık tahın etti. Сеп, Александр Августович, хатыр бүгүн улуу сүйдү бу үс кихи, сылыктагындарын бехи билендер бидин улуу сүйгөй болла. Анаттан бүгүн келенген эми бу курду кетинер бекер мактанабыт. Алгыс дейлер барын. Күнү көрүшүлөр бит биги бири бити манан түмүктүбүт. Бигин бир табир гол бу кутгар, барга мактал бул. Кирсе хадир.